Nessaweḍ-d ɣer tejmilt n ddurt. Madam aql-aɣ deg waggur n meɣres, aggur n tmeṭṭut, madam diɣenna yiwet n tnaẓurt meqqren i igan isem n tezlit taqbaylit, isem i ccna azzayri s umata, i ɣ-iǧǧan deg waggur icban wagi. Tagi d Nna Crifa. Tajmilt n wass-a i kemmini, Nna Crifa. Ay ut yeɛlam yezzi-yaɣ ubrid neɛya. D acu n wawal ur d aɣ-tenniḍ? Anta tizlit ur tecniḍ? D anwa, d anta ur tezzuzneḍ s icewwiqen-nni n mibbeḥanen, s i ɣ-temliḍ ayen din di lesrar n ddunit-nni qesḥen, ur kem-nezgil si yal tama? Seg wasmi i d-leddint wallen-im deg useggas n 1926 di taddart n At Hella di lwilaya n Lburǧ Buɛrariǧ. Ɣef 6 iseggasen kan di leɛmer-is, Werdiya Bucemlal ad d-taf iman-is d tagujilt. Mbeɛd lmut n baba-s d yemma-s iɛawden zzwaǧ, liḥala yecban tagi d ayen ara d-yesneṭqen ayen din d iḥulfan yeččuren d lemrar, iḥulfan n tgujelt ur nesɛi ddwa, iḥulfan n tlemẓit ɣef wayeg i d-yewwi lḥal ad tcemmer ɣef iɣallen-is, u ad tnadi abrid yessufuɣen, xas ulamma si ṣṣbeḥ n temsal ay teẓra d akken abrid ay textar yeččur ayen din d isennanen. Nna Crifa yextaren tizlatin, yextaren icewwiqen akken kan ad tekkes ɣef wul-is yeččuren d leɣbayen, d ayen ur teqbil tmetti deg i tettidir Werdiya Bucemlal, imi ccna ɣer tmeṭṭut di tallit-nni d ayen ur nettwaqbal. Ma mačči d lɛar deg waṭas n tamiwin nniḍen, ayen iḥetmen fell-as ad tbeddel tamurt, u ad tbeddel isem, si Lburǧ Buɛrariǧ ɣer Uqbu, u seg Werdiya ɣer Crifa. Mala lweqt-agi bdiɣ ccna nekkini d lɛib. Tacennayt ur tejguj ara. Imawlan-is ad ttɛadin, ur tt-ttlaɛin ara. Nekk ur sɛiɣ ara imawlan, sɛiɣ xali iṛebba-yi. Yemmut deg udrar, yenfa-yi deg taddart 10 snin. Ur kcimeɣ ara. Ur jwijeɣ ara. Ur sɛiɣ ara dderya, aql-i qqimeɣ d abriq, bṣeḥ kunwi akk d arraw-iw. U deg Uqbu, leɛwanṣer n tẓuri n Nna Crifa ad d-ḥemmlen s wayen din n tezlatin yecban Ay aẓerẓur deg useggas n 1956, ɣer Uzwaw di 72, d Sniwa Ifenǧalen deg useggas n 1996, Rdi-d sebq ɛla xir ay Aqbu deg useggas n 1942. D kra kan, d kra kan seg warruj ur nfennu n wakter n 1000 d tizlit ay tecna Nna Crifa i teɣzi n 70 iseggasen, ma drus-ik ay ul. Ɛla xir ay Aqbu, ffɣeɣ-d aseggas-nni n, nniɣ-ak, la fin, la guerre, l'Allemagne. Illa, ula d taxbizt s lbu. Nekk ruḥeɣ bla lekwaɣeḍ, la ibarek, ṭṭfeɣ tamacint. Ur sɛiɣ la lkaɣeḍ, la wala, fken s texbizt, deg-s imensi, deg-s imekli, cfiɣ. Kulci s lbu. Beɛd ccer ɛlikum, uma d lweqt-nni yeffeɣ-d ula d tifis. Tifis ɛeddaɣ-tt nekk tqerruyt-agi lemḥayen. A lfayda, imi d-rekbeɣ di tmacint, di leɛmer-iw ur ffiɣeɣ taddart, lliɣ kesseɣ kan zik-nni nniya, kesseɣ lmal, lḥaṣun-nni, lḥiɣ ḥafi, qqimeɣ i ccerk, ula lmizirya sɛeddaɣ-tt. Alors, mi d-rekbeɣ deg tmacint, ttxayaleɣ idurar-nni akka, idurar-agi, la ibarek. Ida asif-nni n Uqbu, idurar-nni d-iqublen akkit. Xẓerɣ-ten akk deg tmacint, ssufɣeɣ-d beqqa ɛla xir ay Aqbu. Yeɣli-d deg tqerruct-agi n lemḥayen. Tura ifuk zzhu. Wi yettatḥan ya aṭef imi-s. Kfan leḥbab d wi Iteddu waǧana. Nekk ma meslayeɣ-d ɣef Crifa, ssneɣ-tt, d tanaẓurt, xulṭeɣ-tt, ttruḥuɣ akken ar ɣur-s, s axxam-is i kra n wussan, ruḥeɣ ɣur-s à l'hommage ama di Fransa, ama dagi di Lezzayer. D tameṭṭut yesɛan leɛqel, d tameṭṭut iḥninen. U d tameṭṭut, yeɛni, yesɛan tikli zeddigen deg lfen. Nna Crifa, c'est une école. Elle a créé un style personnel ديالها. Donc, la première touche برك تاع la chanson تاعها بلي تعرف تاع شريفة، وما نظنش تنوض وحدة واسمها شريفة. Ma yella meslayeɣ-d ɣef ccna i d-teǧǧa Crifa, ssnen-t yakk Leqbayel, ulac axxam ur tekcim ara, ama zik neɣ d tura. C'est-à-dire teṭṭef-d de génération en génération. Ulac tasuta ur teṭṭif ara Crifa. Tamurt n baba d jeddi. Xas akka beɛdeɣ fell-am. U xas ma yella Nna Crifa tettwaḥseb gar ciṭ n tlawin i yerẓan asalu n ccna deg yiwet n tallit i yewɛer ɣef tmeṭṭut ayen din, akken kan ad d-tini awal-is, wama ccna ur tt-id-iwwi ara umeddaḥ di tqessiṭ. U xas ulama Nna Crifa tufrar-d gar yitran n ccna azzayri deg useggas-nni n 40, acu kan ayagi ur s-yecfiɛ ara, imi yewwi-d fell-as ad teṣber d iseggasen, mačči d agguren, akken ad d-leddint zdat-s tewwura n ṛṛadyu deg useggas-nni n 80. ومن 43 في la radio هما عقابها، باش الناس تعرف بليك شريفة اليوم باش شرفت إلماين، شرفاتو، تعبت، داوها عقابها في الإذاعة، وهكذاك ما طاحتش، شراوها لها مع les impôts، داروا لها، mais هي شدت، مسكينة راحت خدمت femme de ménage عند العسكر، بصح الفن ما طلقاتوش. شرفت إلماين، غنت في les îles Canaries، في l'Espagne، في l'Allemagne، في الماريكان، في l'Angleterre. Alors فرنسا ما خلاتهاش. واليوم إلماين تشبحت بشريفة. غنت على السي حميمي، غنت على السي عثمان، سي عاشور، غنت على l'attaque ق إلماين، l'attaque يكرن ق إلماين، ها؟ أزقن غلين د الموتى، خلطن وامان د إدامن. أمك أرا تزهو تايول، 700 د إيقوجيلن. خاتي شريفة ور تتسا را ثامورثيس، ما نساتش الأصل ديالها، قعدت بالقندورة تاع القبايل والفولار. Ṛṛadyu ara yefken udem nniḍen i Werdiya Bucemlal, abeɛda s tesgilt-ines Nnuba n lxalat deg umaṭṭaf n ṛṛadyu tis snat, ayen ara yessaɣen ṣṣut-is d yisem-is ad d-yekk yal tama, mačči kan di tmurt, lameɛna i tlisa ɛeddi. Ay idurar d sswaḥel, sellket-aɣ ma di newḥel. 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 A tamurt-iw ɛzizen, tamurt n lehwa d yiṭij. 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 Ma tura lḥal am terwi, aɛdaw deg-neɣ yettferriǧ. Ma tura lḥal am terwi, aɛdaw deg-neɣ yettferriǧ. Di tizi n wass-a, ad d-nesmekti amulli wis rebɛa seg wasmi i ɣ-teǧǧiḍ a Nna Crifa. Acu kan i ɣ-yeǧǧan siwa leǧtam, wama ayen akken i d-tmegreḍ deg useggas-nni yerɣan i tqubleḍ s leḥfa, ata da d ttbut ara yeqqim i tsuta uzekka n tmeṭṭut ur necbi tiyaḍ. teǧǧa yemma, d tameɛdurt am wagi. Mendak, mendak ṣṣber. Meɛruf n tmura. Wajaḥ sḥaɣ taqerbiḥt, taxdem kulci. Truḥ d tazedgant. La, la. Ḥna akk, ḥna d fell-as tessud lqaɛa acḥal ur neẓri, yeṛḥem-a Ṛebbi, teɣli-d lgerra. Kidi qqaren diri tqaɛa-s lɛali, yeṛḥem-a Ṛebbi, tɣaḍ tamurt, tɣaḍ lmal, tɣaḍ lɛibad. C'est une grosse perte pour la culture algérienne. Xsara kbira. Une grande diva de la chanson kabyle. Tt-yerḥem Ṛebbi, ya Ṛebbi teǧǧa-d ṛṛeḥma, ncallah. Ya Ṛebbi ixsan-is di ṛṛeḥma. Temmut am akken ur temmut, xaṭer ma yella yemmut yiwen, yeǧǧa-d deffir-s, mazal ad yidir yakan. Dda Crifa am zik, am tura, mazal-itt deg wulawen ad tidir. Sufrat, texdem ddaṛ, texdem berra, il faut le faire, il faut le faire. Pour une femme, واش نقول، السلطات نساوها، عباك، واللي غيضها الحال بزاف، غاضها الحال بزاف، غاضها الحال مسكينة، الغاشي تاعنا ما خلاوهاش، ما خلاوهاش. Ɣer wid i ɣ-yeccuban, Nna Crifa mačči kan d tanaẓurt, maca d tamsirt n ddunit uqbel kulci. Tamsirt yeddan d tudert-im ay yeffren ur d-yedhir, mačči d izli. Sgunfu, sgunfu di talwit, a Nna Crifa. Inat ya d aqli d aneḥbus. Sgunfu di talwit, Nna Crifa ay yeffren ur d-yedhir, mačči d izli di tnaẓurt Crifa. Inat umyaru ameqqran Dda Lmulud At Mɛemmer, yella wabɛaḍ yella ulac-it, yella wabɛaḍ ulac-it yella. Nna Crifa seg-sen imi agerruj d wayen texdem tnaẓurt-agi meqqren, bla ccek ad iqqim i lebda akken yebɣu yiɣzif yaḍ uleqrar. Yiwwas kan ad yali wass, ur ḥṣiɣ ara Ḥusin Weḥyun, tessneḍ tanaẓurt Crifa neɣ ur tessineḍ ara? Mlaleɣ yis yiwet tikkelt dans un gala événement di Tizi Wezzu. Yufa-tt-id lḥal meqqret di leɛmer. Donc, meẓẓiyeɣ, kkreɣ-d, nekker-d s Nna Crifa, ad tt-yerḥem Ṛebbi. Acewwiq n Crifa anwa ur iḥuz ara. Et puis, c'était une femme rebelle. Donc, lukan mačči d tilawin am Nna Crifa, balak ur ttilint ara tilawin ay icennun lweqt-agi. Aseggas. Donc, aseggas-agi. Donc, s-nini, sqamu Sidi ṛṛeḥma, ayen i d-teǧǧa mazal-it, taɣect-is mazal-itt, d yiwet si tgejda n taɣect n ccna n teqbaylit. Tanemmirt, tanemmirt Ḥusin Weḥyun. A Mass Budra, nessemɣawla kan lweqt, iruḥ-iyi. Tanaẓurt icban Crifa, akter n 1000 n tezlatin, txemmem mecwar, yeɛni, d ameqqran, teqdec ula di ṛṛadyu taɣelnawt n tmurt-nneɣ. Aseggas-a ulac, yeɛni, ur tt-id-yettadren, ulac, ula akka kan, ti huma symbolique, akka kan, as-yuɣal, ulac-it, yeɛni, ayen, ayɣer? Nezmer ad s-nsemmi tamamt-agi, c'est une violence, en quelque sorte. Oui. À l'égard de nos... Eh oui, elle a subi la violence. Di tudert-is tettwattu, di lmut-is tettwattu. Oui, ben, elle a subi la violence de la société, la violence sociale, parce qu'elle avait fait un choix. Elle avait fait un choix de vie. Elle a décidé de s'émanciper, de se libérer par la musique, par la chanson, la poésie. Elle a cassé des tabous. Heureusement que des femmes comme elle ont existé. Donc, terẓa asalu akken qqaren s teqbaylit. Et puis la mémoire chez nous, il y a pas beaucoup de travail de mémoire. On a, dans notre pays, les pouvoirs publics, le pouvoir politique a un problème avec la mémoire. Et je pense que tous les régimes qui sont un peu comme ça, excessifs, je dirais, qui n'aiment pas beaucoup la liberté, les libertés, ils n'aiment pas que la mémoire soit entretenue, parce que les exemples, le problème du modèle. Chérifa, c'est un modèle. C'est un modèle de femme battante, combattante. C'est un modèle de femme qui veut changer les choses. Et c'est un modèle qui n'est pas forcément accepté par les pouvoirs politiques. Tanemmirt, tanemmirt, Docteur Budaran Muḥemmed. Nniɣ-d d tajmilt i tnaẓurt Crifa, imi d asmekti wis rebɛa ɣef lmut-is i ɣ-yeǧǧan nettat ass n 14 di meɣres useggas n 2014, Nna Crifa i yettumeḍlen di tama n At Hella, di tama n Yilmayen, di Burǧ Buɛrariǧ, i yimezdaɣ n Lburǧ, abeɛda Leqbayel ad d-ittwalin si tama-agi, ama di Lburǧ, ama di Sṭif, afig n tteslim. Lawan-agi, fell-asen nniɣ-d wid i ɣ-d-yettwalin lawan-agi.